Hpakan ginra kata December shata praw 9 ya jahpawt, 6000 aten daram kaw nna MPT hpung lai, internet lai ni hpe bai dawm kau ya sai lam, ginra masha langai kaw na chye lu ai. Ya na zawn, akajawng sha MPT hpung lai, internet lai n lu mat ai majaw, ginra masha ni matut mahkai lam hta yak hkak hkrum nga ai sha n-ga, hpaga yungga galaw ai ni, hpung hte bungli galaw ai mung masha ni mung, magam bungli hta ram ram yak hkak dut dang hkrum nga ai re hpe na chye lu ai. Hpakan ginra kata lai wa sai August shata 20 ya shani kaw nna, hpung lai, internet lai dawm kau ya ai gaw, shata mali hkawt rai wa sai rai tim, lai wa sai shata laman, Hpakan ginra nkau ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte, tsup hpaga gindun ai MPT company na, hpung lai internet lai ni hpe ginra masha nkau ni hta bai hpaw ya ai lam nga ai rai tim, Hpakan ginra law law hta mung mare masha ni kawn, Myen Hpyen Gumshem Dap hpe ninghkap n-gun madun ai lam dingyang galaw nga ai majaw, ya na zawn hpung lai internet lai hpe num daw kalang bai dawm kau ya ai masa mung, mai byin ai nga nna ginra masha nkau tsun maram nga ma ai re hpe, shi sawk amun tang madun da ai re.